Bahwa pengawas, sekretariat, fasilitasi, UPT Tempo, terakhir. Dan menggunakan masker. Terima kasih.